Mały Chrystus, smutny, w drzwi patrzy i czeka, by wśród witających zobaczyć człowieka. Ludzie z betonowego chodnika. Mijamy ich pośpiesznie, potem zapominamy. A może wcale ich nie pamiętamy? Ułamki sekund i twarze, tysiące twarzy. A każda twarz to jeden człowiek. Jeden przechodzień z betonowego chodnika i ja. Czy jestem człowiekiem? Gdzie jest Betlejem naszych pierwszych gwiazd? Betlejem snu wśród naszych gwiazd? Betlejem snu wśród gołębi śniegu opadających na trawy zapachu pełne? Miękkości dłoni pełnych troski, mleko ufności w aniołów czuwanie ponad dachami północnych miast. O narodzony przed wiekami, powiedz tą noc, gdy głos twój chwytają nawet uszy zwierząt, czy nasi bliscy w proch zamienieni przemówią kiedyś jeszcze do nas. Który się rodzisz co roku między nami i z nami wespół błądzisz w ciemności, czemu pozwalasz odchodzić nam w noc, gdzie wygasają nadziei gwiazdy? Zawołaj, zapłacz, choćby głosem dziecka, abyśmy znów odnaleźć mogli naszą zagubioną ufność betlejemską. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jezu, wiotki jak sarenka, śpiew mój przed Twą dłonią klęka. Jezu, kruchy jak opłatek, Tobie serce w łzy bogate. Jezu, dziecka drżący ciałem, słodko ogłosić Twą pochwałę. Z wołem, osłem, pasterzami klęczę. Miłość brzmi słowami. Lśni matczyny blask uśmiechu, śpiewu jej pobrzmiewa echo. Głos miłości, nuta wiary. Panie, wiekom niepojęty, niewypowiedziany, święty. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj.
Ciszej, głosie, ciszej, żadna twoja siła nie wypowie zachwytu. Ciszej, głosie, ciszej, niech zabrzmi kołysanka uszom Bogu miła, niech głos matki swojej łagodny usłyszy. Będę tobie wtórował ciszej, niźli powiew, wszechmocny hołd oddany w kołysanki słowie. Ciszej, ciszej mój głosie, bądź jedynie echem ust matki, śpiewającej nad Bogiem i Synem, i blaskiem jej oczu, i czułym uśmiechem, kiedy się nad wszechmocą w ciele Syna zgina. Niby dzwoneczki cieszą się kolędą. Chrystus się nam narodził i nowe dni będą. Do stajni betlejemskiej, aż do brzegów Wisły, z ptakami smukłe sarny dziwować się przyszły. I pawie przyfrunęły z krajów cudzoziemskich, by swe pióra przyrównać do skrzydeł anielskich. A mały Chrystus, smutny, w drzwi patrzy i czeka, by wśród witających zobaczyć człowieka. Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć drzegłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć drzegłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. A może anioł pojawił się w dali i stanął nad blokami i wołał nas. Myśmy nie słuchali, zaspani, zastrachani. Może pośrodku piaskownicy, huśtawki połamanej, stoi i czeka. Pusto na ulicy, nikt nie szedł z nim w nieznane. A może anioł co noc do nas woła i pokazuje gwiazdę, a my nie widzimy. Cisza dokoła. W łóżko wtulił się każdy. Może myślimy. Noc, każdy się boi i buty mu przemokną. A na podwórku anioł smutny stoi i patrzy w nasze okno. Może myślimy. Kto wie, co tam będzie. Niech lepiej innych woła, bo jakoś dziwnie przyszedł po kolędzie, a nam wstyd przed aniołem. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, puka dalej. A my dla nieznajomych
stawiamy biały talerz. Takież mi się śpieszyli, cieszyli i kłócili, żeśmy zapomnieli o tej najważniejszej chwili. Życzymy najlepszego. Opłatek każdy kruszy i nikt nie wie dlaczego samotność mamy w duszy. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Nasza miłość do rzeczy codziennych kładzie pod choinkę prezenty. Kapcie, chusteczki, tytoń, upchane małe życzenia do żałości wytarte. A modlą się za nas świece i wątłe błyski luster pochylone nad nowonarodzonego płaczem. Zawsze wtedy, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać. Zawsze, ilekroć rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, wszystkim tym przytłoczonym ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa. Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jakie są twoje możliwości. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie!